mètres, droite 95, long plus, 88 ampères. Gauche à fond, dans droite sans long. Allez, tranquille. Ça va dans son long, dans 50 mètres, 80 le long des mains. 100 mètres, joli. Gauche à fond, long, 150 mètres, léger gauche, dans droite 110 bref, 50 mètres, droite 110 dans long corde, 90 long. Avec un duel annoncé entre Peugeot et 306マキシは96年のモンテカルロラリーからデビューした。2台のコックピットにはフランソワ・デルクールとフランソワ・シャトリオが座る。この年のモンテカルロラリーは世界選手権ながら二輪駆動部門のタイトルのみの開催だった。凍結したモンテカルロのコースはパワフルな 4WD カーにとっては難しいが FF ノンターボの306マキシにとっては有利だ。シャトリオはリタイアとなったがデルクールは2位という見事な成績でベテランぶりを発揮している。フランス選手権のリオン・シャルボニエールラリーではジル・パニッツィの306マキシが速さを見せつけて第一戦から優勝する。306マキシのライバルはルノー・メガーニュのフィリップ・ブガルスキだった。poursuivi par la Peugeot des frères Panizzi. Ils d'émettre un pronostic lorsque Gilles s'élance dans l'ultime chrono avec une minuscule seconde de retard sur Philippe. Et c'est pour une du parc régional des Cévennes que la Peugeot des frères Panizzi domine outrageusement tous ses adversaires. 50 mètres, droite 95 boss. Droite 95. Figure d'un champion. Mais ce sport est pour le rallye du même nom. Les vacances ont été studieuses pour Peugeot, les pilotes récoltent les fruits du travail accompli. Non seulement les frères Panizzi caracolent en tête, mais ils entraînent dans leur sillage la Maxi de François Delecourt. Gilles peut être heureux, c'est le premier doublé victorieux des 306 Peugeot. Avec Limousin et de nouveau la première marche. Contrairement au Mont Blanc, la bagarre avec les Renault est intense comme depuis le début de saison. C'est Philippe et Gilles qui dominent alors que François Delecourt doit en plus des routes à redécouvrir s'habituer à la boîte séquentielle qui équipe les 306. Faut attendre le Touquet et les routes si particulières de la Côte d'Opale pour que la tendance s'inverse entre les deux fauves de Peugeot. Toute griffe dehors, Delecourt impose son rythme et distance ses adversaires. Du titre pilote. On retrouve la Médita de France. Pourtant, c'est Gilles Panizzi le premier leader. Droite à fond long, 60 mètres. Gauche à fond. Droite sans long. Malheureusement, dans le deuxième chrono, la Peugeot perd 3 minutes sur crevaison. Bugalski à la 306 d'un Delecourt des grands jours. François impose sa Peugeot pour 3 secondes.地中海の風を受けるラリーグラッスアルパンとツール・ド・コルスで2位となったパニッツィだが続くロンド・セベノールで優勝。さらにモンブラン・モルチンとリムジン・ラリール・トゥルケで1位となりパニッツィはドライバーズタイトルを獲得した。デルクールもアズール・アンティーブとセベンヌ・モンペリエールで連勝してワールドクラスの速さを証明した。97年のフランスラリー選手権はディフェンディングチャンピオンのパニッツィにとってもプジョーにとっても素晴らしいスタートになった。開幕のリオン・シャルボニエールではパニッツィとデルクールの306マキシ同士が両者の争いでワンツーフィニッシュを実現したのだ。ルーエルグでもパニッツィとデルクールは上位2位を分け合い
モンブラン・モルツィンではデルクールが2位を確保した。リムジンラリーではパニッツィが優勝。セベンヌ・モンペリエールではパニッツィが2位、デルクールが3位に入ってポイントを増やしたが、タイトル決定は最終戦に持ち越された。最終戦のラリー・デュバールでデルクールが優勝。パニッツィもポイントを増やした結果、2年連続してプジョーとパニッツィのダブルタイトルが決定した。306マキシはヨーロッパラウンドのターマックラリーで敵知らずの強さを見せていた。